libuda kudandaula kuti mukumuthawa-thawa foni yanu atakukuimbirani sikutheka kaya mwambloka anabwera tuma mauna mazakudandaulani. Anabwera kuno? Anabwera. Ndendizipita. Tutayimanikayi. Mesa ndakufunsani kuti vuto ndi chani? Chavuta ndi chani? Bikwese ndapalamula. Bwanji isona. Libuda ndandibwereka njinga yakapalasa ija yapamwamba ija. Last week imene. Basi ine mwangozi ndagwa nayo. Kugwa nayo ndechili cheni kuduka. Ndo kuidziwa njinga imene ndizosiyana njinga zimapezeka palipo sezi. Ndi njinga yapamwamba. Mabreki ndadula. Ndi mabreki ajozozo nda hydraulic iso. Zambiri mbiri zaonongeka. Ndi naganiza kuti imene ndingachikonzesa kuti ku Malawi ngati kuno. Basi ule ndizingomuthawa. Ndi chifukwa chake amati pakabwera vuto kumagawana ndi anzanu alipo kuti amene angakonzeru njingayo. Ukunama. Ndikukuuza a bike deck atha kuyikonza imeneyo. Nda? Bike deck. A bike deck? A tricky. A bike deck ito amakonza njinga ina iliyonse yakapalasa. Kaya njinga ndi zamakono kuti zimayizira mabreki a hydraulic amakonza zimenezo. Spare part ina iliyonse ya njinga yakapalasa amapezeka nayo. Ndikuti to mabreki a hydraulic. Ndi zimene ndikunenazo tu. Kutero kuntawuni muno utha kuzungulira pena paliponse amakonza njinga koma akakubweza kuti sakwanitsa. Njinga yali buda ija fa ndikuyidziwa. Koma bike deck yo amakonza njinga ina iliyonse ende amapezeka ndi ma spare parts kaya ufuna kaya cheni, kaya mahando, kaya za hydraulic za mabreki zo china chilichonse amapezeka nacho. Serious? So pano ndizijoka nawe uli mavuto amene wawambale wanga. Ndeti ngapeze bwanje mene. Iwo watu alitawuni ya Lilongwe yomwe kungofika pa Chilambula Road paja chapa Amina House paja wapeza moti paliso chikwangwani chawo olota funanso nthakupatsa mafoni nambawo kuti wayimbire foni. So nutakhala kuti muna ndilibe minutes basi muna free data pa Facebook. Sinkhaniso ali pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok ndipo dzina lawo ndi lomwelo bike deck. Kaya ufuna zovala zapa njingapo zozitetezera kaya zipewa kaya china chilichonse amapezeka nacho a bike deck. Kaya njingayo ndi amakono kaya kalekale koma china chilichonse spare part china chilichonse chokhudza njinga chachani zakapalasa amapezeka nacho. Bikwese kagonde. Wandipulumutsa ali papa ndoti ndiyipiritsa kumeneko kwa bike deck ukakandikonzera. Kapeze ndithu a bike deck akuthandiza. Sharp ndathokoza kwambiri. Iwo kammadala ndipo jamanena kuti muliso ndi nkhani yoti mundiwuzeru. Of course bikwese. Koma mulamu mugulireni mabrain. Mugulireni makhamisolo ena. Kungogwira pang'ono kakhamisolo chingwe chije chimakolekera mushoda chije chaduka kale bikwese. Ufuna ndozati sungathe kugula ule makhamisolo awiri oloka pa dapo pajabwe. Makhamisolo mablara mulamu hata. Tsopano iwe trick makhamisolo akazanga waonera kuti. Nachapa twanika panja. Iwe akazanga akachapa mablasa amayanika panja amayanika bafala nyumba tili ndipo oyanikira. Endi wewe wagwira bwanji bla kuti uone kuti chingwe nchosalimba chinakudukira kutiko.